Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бу үүммүт сыл олунньу ыйыттан сокуоҥҥа араас уларыйыылар киирэллэр. Холобура, кредитнай кооператив паайдаахтарыттан харчы иэс ылбыт буоллаҕына, бу кооператив бэйэтэ резервэ пуондатын тэрийиэхтээх, паайдаахтарыттан иэс ылбыт сууматыттан 5 бырыһыантан кырата суох буолуохтаах онтуката. Бу ый 5 күнүттэн полиция үлэһиттэрэ миграннары дойдуттан таһаарыыга быһаарыныыны бэйэлэрэ ылар кыахтаналлар. Урут бу маннык быһаарыныыны суут эрэ ылар этэ. Эмиэ бу ый биэһиттэн нотариустар ЗАГСаттан араас ыйытыктары оҥорор кыахтаналлар. Бу дьон бэйэ ыккардыларыгар аймахтыы буолалларын бигэргэтэргэ туһуланар. Онтон биһиги биэриибитигэр бүгүн дьэ туох туһунан кэпсэтиэхпитий, тугу билиэхпитий? Движение первых диэн оҕо уонна ыччат хамсааһынын үлэтин-хамнаһын, сыалын-соругун туһунан билиэхпит. Нэһилиэстибэни кытта ханнык иэстэр барсаллары, киирэллэри, холобура бу нэһилиэстибэни ылбыт киһи, нэһилиэстибэ биэрээччи ханнык иэстэрин булгуччу төлүөхтээҕий? Уонна бу үүммүт сылга сир учаастактарын, дьиэни-уоту бас билээччилэргэ киирбит уларыйыылар туһунан билиэхпит. Холобура, докумуона суох сир учаастагар киһи бас билэр дьиэлээх буоллаҕына, бу сири сокуонунан хайдах ыларый? Бу туһунан барытынан барытын билиэхпит, көрүөхпүт. Эһиги ыйытыылаах буоллаххытына бу эппит тиэмэлэрбэр ыытаарын социальнай ситимҥэ нүөмэрбит уларыйбат, санатыам 8914 279 22 62. Биэриибит саҕаланыытыгар биһиги бу оҕо ыччат хамсааһынын туһунан кэпсэтиэхпит. Онно бастакы ыалдьыппытын көрсүөххэйин. Биһиэхэ кэллэ Павел Анатольевич Судико. Движение первых оҕо ыччат бүтүн Арассыыйатааҕы судаарыстыбаннай хамсааһынын Саха сиринээҕи салаатын Зарница бырайыагын салайааччыта Павел Анатольевич үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Только кэпсэтиибитин бу движение первых диэн хамсааһын уопсай туһунан саҕалыахха. Оттон биһиги хамсааһыммыт туһунан кэпсиир буоллаххына, бу мэнээ халгынтан ылбыт хамсааһын буолбатах. Бастатан туран урут өйдүүргүт буолуо били сэбиэскэй кэмҥэ пионерия, комсомол диэн баар этэ. Ол биллэн туран оҕо хамсааһына тоҕус сылларга били биирдиилээн туохтар илдьэ сылдьыбыттара маннык туох диэххэ сөбүй энтузиаст дьоннор, учууталлар, бэйэлэрэ Общественниктар. общественниктар туох аайы маннык уопсай быраабынан региональнай игин маннык дьулуур диэн баар биһиэхэ холобур хаһыырыгар оннук курдук хамсааһыннар тэриллэн үлэлии сылдьыбыттара. Онтон 2016 сылга Российское движение школьников диэн тэриллибитэ. Ол буолла эмиэ общественнай этэ, гынан баран маннык юридическай уонна уопсайынан улахан өйөбүлэ суох таах уопсай биир хамсааһын эрэ быһыытынан уопсай биир единый программалаах эрэ үлэлии сылдьыбыта. Онтон дьэ бу 2022 сылтан биһиги дойдубут президенэ Владимир Владимирович Путин өйүөҕүттэн туспа 261 федеральный сокуон ылыллан бу биһиги үп-харчы да өттүнэн уонна бу самое главное бу нормативно-правовой базаланан туспа сокуоннанан өлөбүтүн хамнаспытын хаалаатыбыт. Бу Саха сиригэр 2023 сыллаахха тэриллэн хаалааппыт иллэрээ сыл. Ол курдук биһиги председательбитинэн Оксана Тагиевна Михайлова буолар. Оннуттан бастыгы бу Саха сиригэр бу движение первых ыыппыт бырайыага Зарница буолар. Орто анал студеннарга аналлаах бастыгы бырайыакпыт ол буолар. Отон ханнык баарар хамсааһын тоҕо эрэ сыаллаах-соруктаах бөҕө буоллаҕа дии. Онтон эһиги дьэ бу улахан сыалгыт соруккут туохханый? Биһигиттэн улахан сыалбыт сорукпут диэн били оҕо ыччат били босхо бириэмэтин туһалаахтык атаарарыгар диэн биһиги уопсайынан 12 үлэлиир хайысхалаахпыт. Ол курдук ол патриотикаттан хаҕалаан бу культура да эйгэтэ буоллун, спорт эйгэтэ буоллун, экология, доруобуйа харыстабыла то бар бу киһи олоххо көстөр хайысха бу даже профориентациян барыта биһи хамсааһыммыт нөҥүө баар. Ынырык элбэх сүрдээҕинэн элбэх сүүһүнэн проектордаахпыт, барыта сайтпытын нөҥүө үлэлиибит. Бу биһиги сүрүн сыалбыт-сорукпут ол оҕо досугун эрэ буолбакка, холобура, бу Россия үрдүгэр ынырык элбэх конкурс буолар. Бу Эльбрус хайатыгар таххааныттан хаалаан Камчатка сылдьаан, үөрэх ылыы, машук, онно ол онно барытыгар Саха республика эрэ буолбакка, бүтүн Россия оҕолоро, ыччаттара тэҥ условиялаах булар площадкабыт. тэрии буолар. Биһи сүрүн сыалбыт сорукпут. Ити эһиги саайкытта? Оннуттан Национальная стратегия патриотического воспитания диэн 2030 сыллаах үлэлиибит. Онно буллаҕына бу биһиги ол проекттарбыт нөҥүө бу традиционные национальные ценности диэн бу Российскай Федерация президенин укааһынан онно чугаһатан ол эбэтэр бу сирбитигэр дойдубутугар хаһаайын буоларга уопсайынан бу төрөөбүт дойдуну таптыырга айылҕаны харыстыырга бэйэ-бэйэҕэ маннык убаастабыллаах сыһыаҥҥа уонна самое главное историяны билэрбит көрөрбүт ол ыттаҕа дии оннук улахан киэҥ далааһыннаах үлэлиир хамныыр маннык ну туох буолабыт хамсааһын буолабыт. Ото хиха оҕолор отон оҕо уонна ыччат диэн дии. Ону те хастарыттан хастарыгар диэри хастаах оҕолор ыччат эһиэхэ кэлэрий. Биһиэхэ буоллаҕына хокуонунан алта хаастарыттан 25 саастарыгар дылы. Урут буоллаҕына туохтарыгар дылы диэн этэ, 16 саастарыгар дылы диэн этэ. Ону былырыын иккис сийиэскэ туох диэн быһааран ылыммыттара. Бу студентон студент диэн эдэр ыччат буолла диэн үрдүк уонна орто анал үөрэхтээх студеннар эмиэ бырааптара көмүчүлэммэтин, кинилэр эмиэ хайынна биһине кытта бииргэ буоллуннар диэммит кинилэр хаастарын киллэрэммит бу алта хаастарыттан 25 саастарыгар дылы. Ол эбэтэр биһиэхэ десант эйгэтиттэн хаалаан бу выпускниктар десант выпускниктарыттан хаалаан бу начальная школа орто үрдүк сүһүөх уонна бу орто үөрэх ыччата оҕону барытын хабаһатыыбыт хамсааһыммытыгар. Ото орторо үөрэх буолбакка тон оҕолор үрдүк үөрэххэ даҕаны тон хүрбэ биэстэригэр диэри үөрэнэр буоллахтара дии. Студеннар бары даҕаны оччоҕуна киирсэллэр эбит дии. Бары киирсэллэр. Олус кырдьык бу алта хастаах кырачаантан хаҕалаан үрбэ биэһигэр отон улахан киһи буоллааты дьиҥинэн дии. Онон кырдьык бу маннык киэҥ араҥаны хабар улахан хамсааһын оттон кырдьык эппитин курдук далааһыннаах эбит сыалгыт соруккут уонна хабар дьоҥҥут даҕаны дии. Онтон ити эн бэйэн була бу Зарница диэн бырайыагы салайаҕын. Бу туох бырайыагый? Маныттан туох диэн этиэххэ Зарница 2.0 диэн ааттаах. Ол курдук аҕам хаастаах көрөөччүлэрбит билэллэрэ буолуо. Урут кинилэр сэбиэскэй кэмҥэ били Зарница диэн оонньуу баар этэ. Баар этэ. Бары айылҕа Тан торобун. Бары айылҕа таххан, то биһи миэн үөрэтибит, онно били маннык ханныбытар погон эппилиэт тиктэн бараммыт былаа буддьаһа командаҕа арахсан. Ол эппилиэккин кэлэн тууран ыллахтаахтар диэн этэ дии. Вот, ону тыыннаах хаалаарыгын дьэ араастаан маннык кистэнэ-кистэнэҕин дии. Ол курдук бу 2.0 диэн тоҕо 2.0 диэн буллаҕына, то кыратык остуоруйаттан кэпсээтэххэ сөп. Бу 1967 сыллаахха биһи дойдубутугар киирбит эбит Сэбиэскэй Союзка. Ол кэмҥэ була туох буолбут военная реформа. Ол эбэтэр үс сыллаах срочный сулууспаттан икки сыллаахха көһүү буолар. Ол онно буоллаҕына көһөллөрүгэр бу боеспособностька хайдах даҕаны маннык хайаабатын диэннэр, охсубатын диэннэр туох диэн киллэрэллэр. Начальная военная подготовка диэн киллэрэллэр. Үс сүһүөххэ араараллар эмиэ орто кыра орто үрдүк сүһүөххэ диэн араараллар уонна ол бүтэһигэр туох диэн буолар саас тахханнар туох туттарааннара зачет туттарааннара диэн ол эбэтэр ол РХБЗ буоллун ол автомат ыһыыта хомуйуута граната быраҕыыта ча нормативтары туттаран бараннар бүтэһигэр ол зарница онньууну былаах быдьаһытын онньууллар эбит эп ону всероссийскай финал туохха буолбут всесоюзный была Крымҥа буолбут Сапун гора диэнини штурмалаабыттар, кимнээх эрэ көмүскээбиттэр. Оннук онньу буолбут, онтон буллаҕына ол олоххо киирдэҕэ диэтэ оһон биир сылга били эбиэскэ үһүс эстиэр диэри диэбиккэ дылы. Ол да буоллар военно-патриотическай хамсааһын биһиэхэ хаалан хаалбатаҕа. Хэп, ону бу аха иһигэр чуолаан туох диэни билэллэрэ буолуо, Снежный барс диэни билэллэрэ буолуо. Ис хоһооно онно майгынныыр гынан баран биһиэнэ арый атын. Бу Зарница 2.0 диэн туох Зарницаны билэргит буолуо. Хаҥа ФГОС киирбитэ федеральный образовательный государственный ну туох диэн стандарт. Онно буллаана ол ФГОСка буллаан туох диэн хаҥа предмет киирбитэ. Основы безопасности и защиты Родины диэн. Эп ол түмүгүнэн буллаҕына, ол онно үөрэнэн-үөрэнэн баранна түмүгэр таханнар, хаас таханнар зарницалыахтаахтар эмиэ. Зарница 2.0 диэн. Онно буллаҕына ол оҕолору хэриигэ үөрэтэр, хайыыр иннин булбатах. Биһиэхэ онно техногеннай катастрофаттан хаҕалаан бу первой помощька дылы бу киһи тыына быстаары гыммытыгар хайдах гынан быһыах көмөлөһөрүн ол барыта киирэр. Онно буллаҕына хаамай сүрүн уратыта диэн оттон биһиэхэ быйыл оскуолаҕа 99 региоҥҥа барытыгар оскуолаҕа барытыгар буолар. Эп орто анал үөрэхтэргэ эмиэ буолар. Түөрт возрастной категорияны. Ити эппитим курдук алта хастаах кырачааттарбытыттан хаалаан, онно туспа эмиэ программата адаптированный. Уонна основной программа бу орто, үрдүк уонна бу орто анал үөрэххэ үөрэнэ сылдьар туохтарбытыгар, ыччаттарбытыгар буолар. Ол иһин быйыл туохпут программабыт киэҥ. Былырыын холобура икки эрэ возрастнойун ыыппыт буоллахпына пилотный проект быһыытынан. Бастакытын. Бастакытын туохха ыыппыппыт. Горнай улууһун Бэрдьигэстээх бөһүөлэгэр ыыппыппыт. Онно буллаҕына оттон биһи горнайдарга махталбыт муура суохтоҕо битэргэ курдук былырыын Дьокуускай куорат барыта туохха бэлэмнэн олорбута. Туох аан дойдутааҕы Дети Азияга бэлэмнэн олорбут. Онон олох объекпыт суох этэ. Ону утары биһиэхэ бу Никита Викторовичтаах бу Горнай Горнай улууһун дьаһалтата уонна бу дьоно сэргэтэ олох наһаа үчүгэйдик олох көрсөннөр олох улахан тэрээһиннэри ыыппыттара биллэр этэ онно олох үрдүк таһымнаахтык сүүрбэ түөрт хамаанда кэлэн икки возрастной категориянан наһаа үчүгэйдик күрэхтэспиппит. Вот онно ол түмүгүнэн горнайдар орто возрастка миэстэлэспиттэрэ. Онтон аммалар аммалар бастакы оскуолалара улахан возрастка миэстэлэһэннэр былырыын туохха атырдьах ыйыгар Хабаровскай куоракка тиийэннэр республикабытын онтон чиэстээхтик көмүскээн кэлбиттэр. Бастакы боруобаҕа үчүгэй дии саныыбыт, онно үгүс туохтарга бастакы, иккис, үһүс миэстэлэр ыланнар кыл мүччү туохха финалга киирбэккэ хаалбыттар. Быйыл онно эрэлбит улахан. Биһиги маннаттан партнердарбытын ааттыам этэ. Быйыл эмиэ ол партнердарбытын кытта күүскэ үлэлиэхтээхпит. Бастатан туран ол биһиэхэ хаамай бу туох өттүнэн материалы биэрии, ону судейство өттүнэн хаамай күүскэ көмөлөһө сылдьар воин, центр воин буолар. Хаҥа тэриллибит эмиэ бу центр патриотической подготовки били эбии үөрэхтээһин киинэ тэриллибит эһэп. Кинилэр буоллаҕына үксэ барыта, то барыта туохха сылдьыбыт, специальный военная операция сылдьыбыт, уоннаттан үрдээх киэҥ билиилээх специалистар буоланнар биһи тэрээһиннэрбитин үрдээҕин киэргэтэллэр уонна үрдээҕин тохтук ыыталлар. Били приближенный к боевым остановкам курдук оҥороннор, били бэйэлэрэ кырдьыктыы эт хааннарынан билбит буоланнар үрдээх үчүгэйдик эмиэ тэрийэллэр. Оннуттан биһиги биир партнердарбытын ааттыам этэ ким ДСАФ Хаха иһиннэ халаата. Бу ДСАФ буолла биһиэхэ эмиэ материально-техническай да өттүнэн уонна методическай да өттүнэн оннуттан биһиги хаамай главный судейство буолар наар быйыл эмиэ оннук буолуохтаах. Тоҕо этэргэ не заинтересованный дьон буолуохтаах уонна хаамай чугас добровольная помощь туох буолла дии армии и флоту содействие армии и флоту диэн тэрилтэбит. Вот оннуттан быйыл уратыта диэн бу уонна туох били уон оҕоттон бары уоллаан оруолга арахсыахтаахтар. Ол эбэтэр хамандыыр баар буолуохтаах этэрээккэ икки оператор БПЛА, сапер, икки медик, икки штурмовик. Энньэ гынан бары хэттэ оруолга арахсаннар хас биирдии күрэхтэһээччи маннык хайыыр. Бэйэтэ ханнык эрэ оруолга киирэн биэрэр. Холобур, медиктэр медицинскэй өттүгэр күрэхтэһэллэр, личный хэп. Онтон командайдыгар эмиэ үрдээх элбэх конкурстаахпыт. Барыта региональный этапка маннык 18 көрүҥ баар буолар. Маны дьэ 2-3 күнү быһа ыһыта хоно сытаммыт дьэ күрэхтэһэбит. Үрдээх тыҥааһыннаах онно оҕолор даҕаны кэлэннэр били үрдээҕин сэргэхсийэллэр уонна Мин саныахпар Никитин бу военный да отрасльга буолбакка бу МЧС линиятынан, бу доруобуйа харыстабылын өттүнэн, бу профориентация өттүтүгэр үрдээх туһалаах Ис дьыала органнарыгар ис дьыала органнарыгар үөрэхтэригэр Росгвардия да буоллун. Оннуттан дойдуга бэриниилээх буоларга, истигэн буоларга, бэйэ бэйэ көнөтүк тутта сылдьарга, справедливый буоларга, то сайынан киһи туох баар үчүгэй хаачыстыбатын арыйар оонньуу дии саныыбын. Бэйэм тус бэйэм. Ача бу хаһан ыытылларый бу быйылгы? Быйылгы буллааны бу туох олунньу икки күнүттэн хүрбэҕис күнүгэр диэн окружной этаптар туохтарбыт хаалыннылар школьный отборочный этаптарбыт диэн ол эбэтэр билигин оскуолаларга оҕолор регистрацияланан сайтынан будет движение.рф диэн сайтынан салайааччыларын кытта киирэн регистрацияланан бэйэ-бэйэлэрин кытары ол оруолларынан күрэхтэһэннэр хамаандаларын булунуохтарын наада. Онтон бу кулун тутар бастакытыттан муус устар уһайтытыгар дылы муниципальный этаптар диэн буолуохтара куоракка 36 улууспутугар барытыгар, онтон улууспутугар, городской округпутугар барытыгар отборочный диэн, это муниципальный этаптар диэн буолаллар. Онтон дьэ бу биһиги оттон туохха былааннаһатыбыт. То кырачааттарга муус устарга оҥоробут буолуо суолхабылла дигинэ. Уонна улахан возрастной категорияларбытар барытыгар оттон бу ыам ыйын бүтэһигэр уонна бэс ыйын хаалынтыгар били экзаменнэргэ ин мэһэйдээбэт курдук зачеттарга мэһэйдээбэт курдук гына оҥоро учуоттааммыт оҥоро сатыы этибит. Онтон маннык срога туох оҕус били центральный регионнарга бастар оҕус тоҕо этэргэ бу муниципальный этаптарга дьигинэн таһдьа таххан сүүрэн-көтөн диэн бар онуттан биһиэхэ муус устарга даҕаны хөрүүн таһдьа ол иһин буллаҕына хайдара бастыбат оҕус оттон уопсай халандаарга киирэр туһуттан тэһин биир үлэлэһэ буолла онтон бэйэбит этиилэрбитин эппиппит ол чааһыгар онуттан бу региональный ыытар чааспытыгар маннык көҥүллээбиттэр маннык хаҕырытыыны хаһан даататын оҥоруохпутун сөбүн бу вот онуттан То билигин туох бара турар организационный комитет тэриллэн үлэбитин уже хаҕалаатыбыт. Эттин бэйэ бэйэбит уратылаах буоллахпыт дии. Онтон уопсай выдвижение первых биһи саха сиригэр туох уратылаахпытый, туохха ордук болҕомтону уураҕытый? Уопсайынан биһиги кырдьык ылан көрдөххүнэ бу Россия үрдүнэн үрдээх туох диэххэ сөбүй? Үс часовой пояска сытабыт. Ол биһиэхэ холобура биһи тахаҥа тахан үлэлээн эрдэхпинэ уже били Аллайыхайн уже эбиэттэригэр чугаһаан эрэр буолаллар. Ону ону эмиэ чуоттаан диэбит үс квадратный миллион квадратный километр иэннээхпит диэбит биһиэхэ биэс Франция батыын хэпэтэ диэбит холобура даже бу биир улууспутугар холобура эһиги хастааҕыны центральный региоҥҥут батыан сөп диэммит оннуттан хаамай интэриэһинэй диэн бу биһиги республикабыт үөрэҕин систиэмэтэ маннык дьон хоту сиригэр били олорор сиригэр хааллын диэн били туох ыыппатаах үрдээх хайҕабыллаах дьыала эбит диэн били оскуолалары крупнейдаабакка олох холобура били малокомплектный оскуолалар бааллара биллэр эбит биһиэхэ аннырык элбэх малокомплектный оскуола баар ону холобура сорох проектарга малокомплектный оскуола кыайан кыттыба курдук буолар холобура бу Зарницаҕа хамаан 10 киһилээх биир возрастной хамаанданы кыайан оҥорорго ыарахан ону били оскуола үрдүнэн 15 оҕо үөрэнэр диэбит курдук оннук эмиэ оскуолалар бааллар ол иһин буллаҕына Ону учуоттааннар бу билигин хас даҕаны оскуола холбоһуон сөп, кыракый эбэтэр буолла улахан оскуола кыттыһан биэриэн сөп диэн. Инник инник туохтары игин нюанстары үлэлэһэбит холобура, оннуттан били ол же оҕолор холобура анаабыртан кэлбит оҕолор ол баҕар Россия аһан хаалыахтара дии. Бэйэтин окружной этапка, окружной этапка тиэннэр үчүгэйдик кыттаннар баҕар Россия аһан хаалыахтара. Оннук же курдук биһиэхэ маннык региональный диэн проекттары оҥорорго туспа үп-харчы көрүллэр. Онно биһи хас даҕаны оннук проектаахпыт. Былырыын буллаҕына бизнес-колледж диэн оҥораадьыппыт бу Институт развития профессионального образованияны кытары бииргэ үлэлэһэммит. Өссө биһиги культура министерствотын кытары эмиэ былырыын хаҥа туох проект киллэрбиппит Белый олененок диэн икки сылга биирдэ ыытыллар үрдээх эмиэ культура эйгэтигэр киэҥ далааһыннаахтык былырыын ытыллыбыт оннук проекттары ыытабыт. Бу региональный проект быһыытынан эмиэ бу Барзарница киирбитэ. Ол иннинэ федеральный этапка хаҥа толкуйдана сылдьыбыта буолуо, кынан баран бу биһиги орто анал үөрэхтээх оҕолорбутугар били оонньуу ыытыллар, кынан баран Зарница диэн ытыллыбат этэ. Онно диэммит ол бастакы проекпыт Хаха сиригэр оҥорбут бу региональный проекпыт ол буолар. Зарница буолар. Инник курдук проекттарбыт оттон кыралаан элбэхтэр. Вот бу биһи хамсааһыммытыгар ол били коллективный эрэ буолбакка биирдиилээн киһи кыттыан сөп. Хайдах кэлэллэри оҕолор эһиэхэ кырдьа хайдах кыттыахтарын сөбүй? Биһиэхэ хас биирдии школа первичное отделениелар диэн балар сөп. Онно буллаҕына директор прикаһынан онно ол үлэҕэ хамсааһыҥҥа сыстыбыт специалистар баалар. Оннуттан биһигини биһи үлэбитин хамнаспытын билэр хаамай чугас доҕотторбут эмиэ биир дьиэҕэ олоробут навигатор детства диэн бааллар. Ол эбэтэр директор сүбэһиттэрэ диэн бар, иитэр үөрэтэр үлэҕэ диэн. Олор эмиэ билэллэр биһи хамсааһыммыт туһунан. Олор нөҥүө биһитини билсиэхтэрин сөп. Оннуттан бэйэҕит бу движение.рф диэн сайтка киирэн бу сайтка уруһуй да конкурстара бааллар, сочинение да конкурстара бааллар. Холобур быһытын этэр буоллахха космическай отрасль өттүтүгэр эмиэ былырыын конкурс ыытыллан, бу Дьокуускай куорат кыыһа туохха Байконур куоракка космическай ракета көтөрөн баран көрөн кэлбитэ. Итинник биһи холобура бэйэбит даҕаны улаханнык билбэккэ сылдьаммыт. Оҕолорбут кытталлар, сайт нөҥүө киирэннэр. Мин холобура бэйэм оҕолорум туох диэҥҥэ кыттыбыттара. Эрмитажный код диэн конкурска кыттыбыттара маннык уруһуй конкурсугар. Онно буллаҕына холобура куоска туһунан куосканы уруһуйдууллар уонна тоҕо бу Эрмитажный куотуй диэн били куосканы диэннэр маннык Оскархи историялаан ытыахтаахтар. Россия үрдүнэн биэһин эрэ кыайыылаахтар ону хомойуох иһин былырыын ааспатахпыт быйыл олох хайаан да сүсүйдүк уруһуйдуом диир кыыһым уонна хайаан да кыттабын диир куоскалары наһаа өлөр. Наһаа үчүгэй истэргэ. Оччоҕуна ити эппит сайткар киирэннэр эмиэ билсэннэр, отон араас күрэхтэргэр отон кыттарга буолбакка эһиэхэ эмиэ кыттыһыахтарын сөп буоллаҕа бэйэлэр сайаапка ыытаннар. Оннук. Онтон бу проект эрэ буолбатах, биһи буоллаҕына постоянно маннык үлэлиир этэрээттэрдээхпит. Онно эмиэ кыттыһан биэриэхтэрин сөп. Кинилэр былаана экологтар да бааллар, итиппитин курдук хранители истории диэн бааллар. Ол эбэтэр бу оскуолаҕа музейы заведуйдууллар, эбэтэр памятниктары кэтииллэр, көрөллөр, истэллэр, харайаллар. Итинник хас биирдии оҕо бэйэтин булуон сөп. Оннук эбит, хайысхаҕа хайысхаҕа олус киэҥ уонна туох диэххэ сөбүй киһи бэйэтин интэриэһин булуон сөп. Даже иэйбэтэх өттүгүттэн баар проектар холобура туох эмиэ бар. Спортивный эмиэ вызов первых диэн күрэхтэһиилээхпит. Ону таһынан личный күрэхтэһии эмиэ бар. Видеоҕа бэйэҕин хайдах приседание оҥороргун устан бараҥҥын всероссийскай конкурска эмиэ ыытыаххын сөп. Оннук арааһынньык далааһыннаах арааһынай барыта барыта баар эбит. Сөп, ол иһин Үчүгэй. Сөпчө кырдьык Павел Анатольевич бу олус киэҥ далааһыннаах, наһаа элбэх хайысхалаах үлэҕит олу ситиһиилээх буоллун, үтүө түмүктэрдээх буоллун. Бүгүн кэлэн биһиэхэ кыттыбыккар, кэпсээбиккэр махтанабын. Махталыҥ ылбыккытын. Күндү көрөөччүлэр, билигин угуйук кэнниттэн эмиэ көрсүөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, эйгэ биэрии суукка сокуоҥҥа аналлаах таһаарыытын көрө-истэ олороҕут. Быһа эфиргэ биһи кэпсэтэр тиэмэлэрбитигэр ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын социальнай ситимҥэ 8914 279 22 62. Урут биһиги биэриилэргэ оттон кэпсэтэн турардаахпыт нэһилиэстибэ туһунан, онно эппиппит бу нэһилиэстибэҕэ киирии болдьоҕо 6 ый диэн. 6 ый иһигэр киһи нэһилиэстибэни ылыахтаах. Онтон бүгүн кэпсэтиэхпит бу нэһилиэстибэни кытта ханнык иэстэр бу батысыһан кэлэллэрий диэн. Отон ити алта ый иһигэр киһи син бу нэһилиэстибэ сыанатын даҕаны, киһи төһө иэстээҕин даҕаны иһин билиэн сөп курдук бу бэриллэр алта ыйга. Бүгүн дьэ бу тиэмэҕэ биһиэхэ кэпсиэҕэ Елена Равкатовна Максимова, юрист. Лена Равкатовна үтүө күнүнэн. Тута быһаарыахайын дии бу ханнык иэстэр нэһилиэстибэни кытта кэлэллэрий? Имущественнай диэн сөп. Ол былаана мал, дьиэ, уот оннук курдук сөп. Или же туох книга суруйар им буоллаххына оннук эмиэ туох киирсэр бырааптар бааллар. Ону буоллаҕына ол личнай неимущественнай киирбэттин. Ол аата буллаҕына кимиэхэ эрэ алимент төлүөхтээх буоллаххына или отон суох буолбут киһи кэнниттэн да или туох диэххэ вред здоровью диэн буолар. Киһи отон доруобуйатыгар эчийиини эчийии оннук исполнительный лист баар буоллаҕына ол оҥорбут буоллаҕына ол онно төлүүр бу били сууммата Ол киирбэт. Ол киирбэт. Ол аата буоллаҕына биһи буоллаҕына маннык диэхпит син мал туга. Барыта мал туга маннык сыһыаннаах. Сыһыаннаах туох. Киһиэхэ бээтигэр буолбатах диэн. Киһиэхэ бээтигэр буолбатах. Онно буоллаҕына туохтаах ограничение бар. Ол малы кытары тэннэһэр иэстэр киириэхтэрин син. Олох тэннэн. Ону буоллаҕына оннук тэннэһэрин көрүллэрин буоллаҕына, ону буоллаҕына оценкалыыллар нотариус нөҥүө. Онно нотариус билэн эппитин кэнниттэн уже киһи быһаарар. Киирэбин дуу, ылабын дуу, ылбаппын дуу диэн наследствоны быһаарар. Аны буоллаҕына ол алта ый иһигэр арай бааннар иин биллиэ охторо дьэ. Банк иэһэ, кредит иэһэ, страховой иэһэ туох эрэ оннук сыһыаннаах иэстэр биллиэхтэрин син. Оннук биллибэтэҕинэ ол ылбытын да кэнниттэн отказтанан иһин. Арай оннук хас эрэ сылынан иһин көстөөччү алта ый буолбатах олох. Оннук эрэ диэн буолбатах. Оччоҕуна бу нэһилиэстибэни ылар киһи аан бастаан бу алта ый иһигэр нэһилиэстибэ уопсай сууматын ассыаҥкалатыан наада. Дии? Кини бэйэтэ оценкалаабат. Итини буоллаҕына нотариус нөҥүө нотариус нөҥүө нотариус уопсайынан наследство туһугар саамай туох үрдүк Сыһыаннаах киһи. сыһыаннаах киһи буолар. Кини барытынан маннык көрөр, хайыыр, запростар оҥорор, завещание баар дуһуохту диэн көрөр. Ол кэнниттэн буоллаҕына кэлбит киһини барытын хайаан уочаракка киллэрэн көрөр. Онно буоллаҕына нууччалыыта наследствен объем наследственной массы диэн. Ол атын барыта туох киирэрэ баар. Онно иэстэр бааллар, онно туох мал хаалбыта эмиэ баар. Бырааптар эмиэ бааллар. Аренда бырааба, сир быраабын хайахтарын иһин. Оннук имущественнай бырааптар эмиэ киирэллэр диэбит курдук. Онно ол кэнниттэн кини сыанатын примерно таһаарар буллаа дьэ. Ону буоллаҕына, ону сөбүлэспэтэх иһин буоллаххытына, бэйэҕит эмиэ хайыаххытын иһин. Эбэтэр бэйэҕит отчуот аҕалаҕыт, оценочнай. Эбэтэр суут нөҥүө аха оценкаҕа ылар. Оччоҕуна нотариус бастаан бэйэтэ оценкалаан кэбиһэр да эбэтэр Бэйэтэ оценкалар. Бэйэтэ көрөр кадастровая, номинальная, уонна рыночная стоимость диэн баар. Үс маннык арааһа гынан баран, дьиҥинэн барыта иһин биир рыночнай тугунан көрүлүнүөхтээх. Ону буллаҕа ол иһин бу үс паарын иһин маннык спор буолааччы. Туох диэн ким сөбүлэспэттэр, хайыыллар диэбит курдук. Сыыһа хуоттаабыттар диэн. Ол кэнниттэн уже суут нөҥүө барар оччоҕуна. Холобур сөбүлэспэт буоллаҕына. Сөбүлэспэт буоллаҕына. Сумматын кытта дии. Уонна оччоҕуна бу нэһилиэстибэни ылааччы холобура толкуйдуур буоллаа дии. Бу нэһилиэстибэ суумата баччакый, онтон бу киһини иэһэ буллаҕына бачча бу сууматыттан элбэх буоллаҕына Аккаастанар? Аккаастанар или же маннык хим биир кини ол иэһи ылар да буоллаҕына онно бу имуществоны ылла дии дьиэтин дьиэни массыына ылла сөп бу биир миллиоҥҥа холобур онно бу кредиты например балтараа миллион ону буоллаҕына кини бу миллиону ылбытынан миллионунан эппиэттиир 5 сүүһэ хаалан хаалар хотуллан хаалар диэбит курдук оннук туохтаах бу буоллаҕына туох диэххэ маннык баланс диэбит курдук. Ото төһөнү ылар даҕаны ол хууматынан кини бу киһи иэһигэр эмиэ эппиэттиир Оннук курдук аха киһи маннык обременение киириэ суохтаах диэбит курдук ыларыгар. Ону ол иһин буоллаҕына ылбытын кэнниттэн иэһи маннык баар буолбут индин биллэн хаалыа дии баҕар көстүбэккэ хаалбыт иэскэлээни ол кэнниттэн кини эмиэ отказтанан сөп. Наһаа элбэх эбиттэн наһаа уйумаппын мин манныгы ол иһин буоллаҕа отказтанабын диэн хайыаҕын син. Ол гынан баран ити бу 6 ый кэнниттэн биллибит иэскэ дии. Оннук. Холобура. Чоччоҕуна ити ааттыахайын дии бу кредит киирэр, Киирэр. Ипотека киирэр. Киирэр. Дии. Онтон дьонтон ылбыт иэһэ миҥин эмиэ оччоҕуна киирэр. Финансовай иэстэр киирэллэр имущественнай. Хөп гынан баран аны буллаа маннык тохтаах. Хорох маннык договор таһар буллахтара дьэ оннук договордар межведомственнай запроһунан кэлбэт буоллахтара дьэ. Ону ол дьонтон ылбыт иэһи буллаҕына ол дьон дьоҥҥо биэрэхтээх иэһэ буоллаҕына биллибэккэ да хаалан син буоллаҕа дьэ. Ол иһин буоллаҕына оннуктар игин хаддар маннык биир-икки сыл ааспытын кэнниттэн хантан эрэ сурах истэннэр бу киһи суох буолбут эбитин диэн тиийэн кэлэллэр. Тиийэн кэлэллэр. Ону буоллаҕына оннук тиийэн кэлэннэр хороҕор дьоннор үчүгэй баайытык хайда эрэ тугу эрэ сөбүлэһэн хайыыллар. Оттон маннык ылсаллар хайыыллар хороҕор оттон Сөбүлэспэт түгэннэригэр хайдах буолаллар? Аны туохтан тутулуктаах? Дьон хайдах бэйэтэ сыһыаннарыттан маннык хайыыра. Сорох дьоннор ээ чэ диэн бараннар хайаабаттар, наадыйбаттар. Сорох дьон ол нотариуска баран биһитини киллэрин биһи кредитордарбыт иин диэтэхтэринэ киирэллэр. Хайдах кини бэйэтэ сыһыаннаһар, хайдах кини бэйэтэ ону ылыаҕын баҕарар, онтон тутулуктаах. Баҕар кини тиийиэ да суоҕа буоллаа дии. Ээ, чэ, суох да суох буолла дии. Оннук дьоннор эмиэ бааллар. Ол иһин биллибэт диэбит курдук. Ото тик хадыр наһаа уустук эбит дии бу. Холобура атын дьоннор даҕаны тиийэн кэлиэхтэрин сөп. Ол баҕар кыдьыбаан даҕаны киэнэ кэнники кэлиэн сөп. Баар приставтарга иҥин эмиэ иэстээх буоллаҕына, холобура бу киһи уопсай кини маннык туох эрэ көрөр сир баар дуо холобура бу бу киһи иэс иэһин. Эбэтэр кини хантан билиэхтээҕий бу киһи иэстэрин Аны манна сириттэн. Ох, барыта нотариус нөҥүө эбэтэр суутка повестка кэлэр, ыҥырыы диэбит курдук. Тоҕо диэтэххэ, ити барыта закон о защите персональных данных диэн. Биһи буоллаҕына, полномочиябыт суох буоллаҕына, ону хатан билбэппит хантан даҕаны. Онтон приставтар иэстэрин аҥаардас да көрүөххэ иһин туох сайт приставов баар. ОФССП диэн маннык по регионам онно киирэн аатын-суолун киллэрэн көрүөххэ иһин. Исполнительное производство баар духуохут. Кынан бар онно барыта киирбэт буолла дии. Баҕар бааннар өссө успейдаан сутка биэрбэтэх иһин буоллахтарына төлөбүрэ бу кини суох буолбутун кэнниттэн иэстээх буолбут буоллаҕына диэбит курдук оннукка киирбэт буолла дии. Оччоҕуна чэ иһин биир хаамай манна сыһыаннаах киһи нотариус буолан таххар дии. Нотариус эмиэ хайаан ааҕар. Онтон бу оценканы кини эмиэ эти мааҕын эмиэ эппитин курдук эмиэ нотариус оҥорор, онтон сөбүлэспэт буоллаҕына суукка биэрэр дии. Маннык сөбүлэспэт буоллаа кини нотариус хайыыр буоллаа дии нотариуска мин сөбүлэспэппин хайдах маннык хына буолуой бу дьиэ аварийнай диэҕин син буоллаа дии аха ону буоллаҕына нотариус ону истэн бэйэтэ эмиэ чочоо отчуоттан оҥоруохха диэн хайыыр буоллаҕына отчуоккун аҕал диир буоллаҕына онно аҕалан биэриэххэ иһин кынан баран онно нотариус ону ылымматаҕына оччоҕуна уже суд через буолар. Кынан баран сразу оннук судка сүүрэн барбаккын. Син биир онно хайыахтык. Ото бу иэс холобур бу нэһилиэстибэни биэрээччи суох буолбутун кэннэ улаатыан сөп дуу холобура бу бырыһыаннара эҥин. Улаатыан сөп. Кынан баран все равно бу пределы бар буоллаҕа дии. Имущественно, төһө имуществота хаалбытынан. Онно буоллаҕына оннукка иһин биир суут нөҥүө аастаҕына сууттар көрөллөр. То киһи суох буолбутун кэнниттэн кыччатар бырааптаахтар. Быраһыаны тохтотор бырааптаахтар. Кини уже онно нуччалыта по независящим причинам төлөөбөтөх диэн буоллаҕына тохтуур кыахтаах. Холобура ол ылбыт кредитэ төлөнүөр дылы иһин биир ааҕылла сытар буоллаҕа дии. Ааҕылла сытар гынан баран Например, оҕолоро ону кредиттаах им диэн билэр буоллахтарына, баран бааҥҥа кредитные каникулы диэҥҥэ заявление суруйуохтарын сөп. Оннукка игин обычно бааннар навстречу баранар тохтотооччулар. Онно буоллаҕына үксүн банк кредит иэһэ буоллаҕына страховкалаах буолааччы. Онно буоллаҕына докумуон туттардахтарына уже страховой бэйэтэ төлүүр буоллаа дии. Оччоҕуна ол иэс киирсибэт буоллаа дии опсен туохха наследство иэскэ киирсибэт. Ол иһин буоллаа итинниккэ киһи бэйэтэ активный буолуохтаах. Билэ хайыһатыахтаах, страховката баар эбитэ дуу, суох дуу диэн. Тоҕо диэн страховкаҕа биэрэргэ эмиэ пакет документов барыта маннык биэриэххин наада. Заключение оннук маннык. Ону эмиэ болдьохтоох буолуо дии эрэйдэххэ. Ити ити кэми эмиэ куоттарбакка ити докумуоннарын туттарыан наада холобура страховкаҕа баттаһыан баҕарар буоллаҕына. Оннук аха. Ону срогун хайда эрэ маннык киһи моменыгар ээ маннык хайаан хаалар дии мунаахтаан хаалар дии онно маннык переживайдаан игин срогун эн сүтэрбит буоллаҕына стресска киирэн сылдьан онно буоллаҕына суут нөҥүө син биир улаатынарын син сроктарын восстановление сроков диэн баар дьигинэн закону көрдөххө ис иһиттэн ситуация барытыгар маннык исключение из правил диэбит курдук баар. Гынан баран, онтукайын бэйэтэ кэлбэт. Мин бир бэйэм бараҥҥын туруорсуохтааххын. Мээнэ оннук баар, оннук оҥоруохтара диэн кэтэспэккин. Адера активный соус буолуох. Ол иһин ото тибиһи эмиэ наар этэбит, киһи сууту ото сокуону эмиэ билиэхтээхпит, сокуон өттүгэр ото билиилээх буола сатыахтаах буоллахпыт, олорон биэрбэт курдук. Бу көрөөччүбүт ыйытар сөп. Аха дорооболоруҥ наследство уонна дарение туох атыннаахтарый хайата ордугуй диэбиттэр. Наследство уонна дарение диэн дьиҥинэн араас туохтар буолла дии. Наследство была киһи суох буолбутугар уже арыллар туох буолла дии түгэни суох буолбут түгэннэригэр арыллар. Онтон буоллаҕына үксүн хаастаах дьоннор дарение оҥорон кэһэллэр. Дьиэлэрин, туохтарын сирдэрин оҕолоругар маннык тун уже сааһыран эһэбин, уже хайдах эрэ маннык сэрэйэр Завещание оннугар Аха, дарение оҥорон кэһэллэр. Дарение ордук биир өттүттэн кини уже наследствоҕа киирсибэт буолла дьол кэнниттэн уже барыта үчүгэй уонна наследствоҕа киирсэргэ эмиэ онно туохтаах бэйэтэ госпошлина төлүүгүн, нотариус үлэтин эмиэ төлүүгүн диэбит курдук хим биир маннык нотариальный тарифин диэн баар. Ол хаччылаах. Онтон благодарение оҥордоххуна уже барыта определенность баар буолар уже анаммыт буолан хаалар. Сөп. Наследствоны хайаан даҕаны оценкаланар дуо диэбиттэр. Хайаан да оценкалатар да? Хайаан да буолбатах, иэстэр баар буоллахтарына дьоҥҥо бээлэригэр оннук. наадалаах буолар. Тоҕо диэтэххэ, арай наследство кып-кыра 500 тыһыынча онтон иэстэрин миллионтан тахсайын буоллаҕына, оччоҕо хайдах көрдөрүөххүн наада буоллаа дии курдук да. А так ол син биир нотариус оценкалыыр бэйэтэ. Ону балаан наһаа маннык ким ким даҕаны маннык улаханнык сууттаспат, спордаспат буоллаҕына кадастровай ин сыанатын ыланнар хайыыллар. Оттуохтарын сиэхтэр. Оннук хайахтарын син. Квартираны икки бииргэ төрөөбүт дьоҥҥо биэһэн да биэһэн аныахха сөп дуо? Арай биирдэрэ ол икки ардыгар өллөҕүнэ кини оҕолоро ылар бырааптаахтар дуо? Ылар бырааптаахтар по праву представления. Например, маннык паапата суох буоллаҕына Оҕолор бастакы очередь буоллаа дьэ онно киирэ тураллар. Бастакы очередка мама, муж, жена, ийэ, аҕа, оҕолор уонна бабушка, дедушка, атын ким родители, родители киирэллэр. Эмиэ буоллаа Нэһилиэстибэни биэрээччи төрөппүттэрэ. Төрөппүттэрэ. Онно буоллаҕына ким, например, хуох буолбут, кини кэнниттэн бастакы очередынан эмиэ киириэн син по праву представления диэн ааттанар оннук. Отон ол аата бу анаммыт холор бу биэһин бырыһыанын холору суох буоллаҕына бу оҕолоро ылар бырааптаахтар дии. Оҕолоро уонна кэргэнэ уонна дьонноро диэбит курдук. Биир очеракка сылдьар дьон. Оннук. Аха, Сберга ууруммут харчыга наследствота киирэр дуо, харчыта наследствоҕа киирэр дуо, таайым харчытын завещаниеҕа киирбэтэҕин хайдах ылабыный диэбиттэр. Сберга ууруммут харчыта нэһилиэстибэҕэ киирэр дуо? Киирэр. Онно была нотариуска тиийиэххэ наада. Нотариустан ол свидетельство о наследстве ылаҕыт. Ол наследство ол свидетельстволаах бааҥҥа тиийдэххитинэ биэрэллэр. Ото ити таайым хаалларбыт харчытын хайдах ылабыный диэбит. Оччоҕо наследство арыллыбатах да. Тону инник диэбэтэх гынан баран таайым хаалларбытын хайдах ылабыный диэбит. Оттон бастакы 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 иккис уочарат киирбэтэх ким да суох буоллаҕына кини бэйэтэ баран нотариуска мин баарбын диэн хайыыр оччоҕуна киниэхэ свидетельство о наследстве биэрэллэр онно онон баран бааҥҥа хайыыр. Нэһилиэстибэни ылааччылар бастакы уочаратта ким да суох буоллаҕына кини ылар бырааптаах буолар. Ааха. Кынан баран срогу ааспыт буоллаҕына, көтүппүт буоллаҕына, суут нөҥүө ол срогун уһаттарыан наада. Ити болдьоҕу саһанатыахайын 6 ый. 6 ый. 6 ый иһигэр 6 ыйы көтүппэккэ 6 ый иһигэр тиийиэххэ наада. Ата хороҕор дьоннор балаан хадара бутуйаллар, оны 6 ый кэтэһэллэр, ол кэнниттэн тиийэллэр. Оннук. Оннук наһаа элбэх оннук неграмотность баар этэ хаһан эрэ. Билин тоһин кыччаата. Аха. Дарение оҥорор буоллахха администрация нөҥүө бигэргэттэрии наада дуо диэбиттэр. Холору дарениены ким бигэргэтэрий? Администрация, холору нэһилиэк администрацията бигэргэтиэн сөп дуо? Улуустарга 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 буллаҕына ону буллаҕына нотариус суох эрэ буоллаҕына администрация нотариус бырааптаах буолар диэбит курдук. А так нотариус через ааһар. Үтүө күн миэхэ учаастактаахпын дэриэбинэҕэ ол учаастакпар дьиэ турар, ол дьиэм эһэм аатыгар кини өлбүтэ. Туох да наследствота да туох да суох. Эһэм аата фамилията миигиттэн атын, мин ол дьиэҕэ пропискалаахпын диэбит. Ону кини оччоҕуна ылыан сөп дуо? Бу сиэн буолар буоллаа дии. Кини итинни буоллаҕына фактическое принятие наследства диэн суут нөҥүө ылыан син. Кынан баран фактическое принятие наследствоҕа кини дакаастыахтаах, кини ити дьиэни көрбүт, уотун төлөөбүт, налогун төлөөбүт иин буоллаҕына туох эрэ маннык туох коммунальные услуги иин төлөммүт буоллаҕына хайыан син. Суут нөҥүө. Признать право собственности Аха. по фактическому Аха, бу манна наһаа түргэнник. Мин подругам кэргэнэ өлбүтэ ыраатта дьиэлэрин докумуона суох тугу гыналларый бу түгэҥҥэ? Аха, манна түргэн соҕустук. Отон син биир бастаан туохха нотариуска тиийиэхтэрин наада. Нотариустан справка да туох эрэ ылаллар, наследство арыллыбыт дуо арыллыбатах дуо диэн. Ол кэнниттэн син биир суут нөҥүө ааһар. Докумуона иһин суох буоллаҕына. Эмиэ итинник же курдук фактическое принятие наследства, восстановление документов оҥоруохха. Оҥоруохтарын сөп дии. Аха. Сөп. Елена Равкатовна, бириэмэбит бүттэ, хомойуох иһин махтанабын. Бүгүн кэлэҥҥин эмиэ наһаа үчүгдүк сүбэлээбиккэр, амалаабыккар. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас угуйук кэнниттэн аны бу сир уонна дьиэ-уот туһунан кэпсэтиэхпит. Хамсаабат баайга-дуолга быраабы сурукка киллэриигэ, кадастрга уонна картографияҕа федеральнай сулууспа Саха Республикатыгар управлениета элбэх өрүттээх үлэни ыытар. Ол курдук, хамсаабат баай-дуол объектарын кадастрга учуоттааһын, хамсаабат баай-дуол объектарыгар быраабы, быраабы хааччахтааһыны, ылсыыны-бэрсиини биир кэлим судаарыстыба хамсаабат баай-дуол реестригэр киллэрии, судаарыстыба өттүттэн сири туһаныыны хонтуруоллааһын, сири туһаныы бэрээдэктээһин, геодезия уонна картография, арбитражнай, конкурснай управляющайдар үлэлэрин хамнастарын хонтуруоллааһын буолар. 2024 сыл 12 ый түмүгүнэн управление судаарыстыбаннай регистратордарынан 194 994 кадастрга учуот уонна хамсаабат баайга-дуолга бырааптары судаарыстыба реестригэр киллэрии государственнай өҥөтө оҥоһулунна. Ол курдук биир государственнай регистратор биир ыйга 183 оҥону оҥордо. Ону таһынан управление бу судаарыстыбаннай сулууспалаахтарга төрдөн тыһынча геодезическай пууннар харыстанар зоналары буллулар, 1213 га сири пилота суох көтөр аппараттарынан бэрэбиэккэлээтилэр. Бүгүн биһиги биэрибитигэр кэпсэтиэхпит бу сылга киирбит участоктары уонна бас дьиэни-уоту бас билээччилэргэ киирбит уларыйыылар тустарынан биһиги ыалдьыппытын көрсүөхайын биһиэхэ кэлэн олорор Тамара Григорьевна Григорьева судаарыстыбаннай регистрация, кадастр уонна каартаны оҥоруу федеральнай сулууспатын Саха Өрөспүүбүлүкэтин Росреестр Саха сиринээҕи салалтатын Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар отдел начальнига, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү, Сунтаар, Ньурба улуустарыгар сири сир харыстааһыныгар уонна туһаныытыгар кэтэбил сүрүн судаарыстыбаннай инспиэктэрэ Тамара Григорьевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Бастакы ыйытыым маннык. Бу хамсаабат баайы-дуолу бас билии быраабын докумуоннатар туһунан отон элбэх дьону долгутар, мунаахсытар. Бу эйгэҕэ дьэ саҥа туох уларыйыылар баалларый? Кэнники кэмҥэ ааспытый ахсынньы ыйыттан биһи сокуоммутугар уонна хамсаабат баайы-дуолу тула сыһыаннаһыыларга наһаа элбэх уларыйыылар киирдилэр уонна ирдэбиллэр. Бастатан туран публичный кадастровая карта диэн биһиги аамай дьон норуот туһанар картата НСПД диэн картаҕа көһөн биэрдэ. Ага, эти пространственные данные Ага, национальная система пространственных данных диэн ааттаах. Ити картаны туһаннахха боростойда киһи тэрилтэлэр даҕаны уонна олохтоох бэйэни салайыныы госорганнар даҕаны туһананнар элбэх информацияны ылыахтарын сөп уонна түргэн баайытык эппиэти выписка нөҥүө ылыахтарын сөп. Уонна буоллаҕына хаамай улахан уларыйыбыт диэн государственнай өҥөлөрбүтүгэр итиэн эттиҥ. Хас да өрүттээх элбэх баай государственнай өҥөнү биһи оҥоробут. Онно сүрүннүүр үлэбитигэр быраабы регистрацияҕа, кадастровай учуокка госпошлина, ол аата государство түһээнэ размердара уларыйдылар. Холор буолана урут кадастровай учуокка пошлина государство ылбат эбит буоллаҕына, бу 2025 сыл тохсунньу ыйын маҥнайгы күнүттэн государственнай пошлина олохтонно төлөнөр буолла. Уонна буоллаҕына государственнай регистрация хамсаба байга дуолга быраап регистрациятыгар государственный түһээммит судаарственный түһээн диэн ааттыахха икки төгүл үлэ улаатта диэххэ. Аха. Ону таһынан ити билиҥҥинээҕи эппит юрист ити этэринэн дуогабардары, ол аата ылсыы бэрсии буолбатах, именно бэлэхтээһин дуогабара эбэһээт булгуччулаах нотариальнай буолла. Ол аата нотариуска бараллар. Уонна итиннэ даҕатан итиэммитэ кадастрайһыынаны биһиги регистрациялаатахпыта реестргэ киллэрдэхпитинэ тустаах Саха Республикаты кадастровай оценкалыыр тэрилтэ государственное бюджетное учреждение диэн баар по оценке кадастровой стоимости объектов олор сыаналыыллар уонна сорох объектар частарын биһиги тэрилтэбит сыаналыыр. Ону таһынан туох баарый? Юридическай сырайдар бу кулун тутар ый бастакы күнүттэн сайабылыанньаларын эбэһээт электронно ыытар буоллулар. Ол аата интернет нөҥүө. Уруппалаана МФЦ нөҥүө тиийэн кумаҕаннан туттарар буоллахтарына, онтулара булгуччу тохтоото. Уонна өлүскэлээх тутуу ити долевой строительство диэн бар дии. Кыттыһан тутааһын онно буоллаҕына долевик, ол аата буоллаҕына застройщик тутар тэрилтэ чааһынай киһини эбэтэр юридическай сирэйи кытта өлүскэлээх тутууну тэрийэр буоллаҕына дуогар баттаспыт сирэйин кытары онтон тутулга да суох бэйэтэ сайабылыанньа бу өлүскэлээх тутууга кыттыспыт киһитин быраабын бэйэтэ регистрациялатара булгуччулаах буолла. Эбэһээт оннук. Ону таһынан сири туһаныы бэрээдэгэр улахан хонтуруол киирэр. Олор буоллаана үс сыл уһукту бэриллибит арендаҕа эбэтэр буоллаана босхо туһаныыга бэриллибит сирдэри бу улассыбыт киһи тустаах киһи үчүгэйдик бэрээдэктээн сирин оҥорон туһаммат буолла анал сыалынан туһаммат буоллаҕына государство иннэ буоллаҕына миэрэлэр ылар кыахтанна. Олор буоллаҕына бастаан предостережение биэри бэрибиэккэ оҥорон баран уонна олохто бэйэни салайыныы органнарыгар хонтуруол ыыттаран баран суут нөҥүө итиһири төттөрү ылыан сөп. Изъятие земельного участка диэн буолар. Туттуллубатаҕына. Аха, туттуллубатаҕына. Уонна бу кулун тутар ый бастакы күнүттэн хаамай улахан уларыйыы холобур була сир участоктара билиҥҥи туругунан холобур урукку кэмҥэ учуокка көннөрү докумуоннарына туруп буолахтарына Билигин итинник участоктар атыыланар, уларсыллар, бэлэхтэнэр буоллаҕына эбэһээт межевание ирдэнэр буолла. Межевание диэн сир учаастагын картаҕа координаттарын барытын киллэрэн туран учуоттааһын буолар. Онто уох сир учаастагар хамсаабат баай-дуол атыыланар буоллаҕына, холобур, дьиэ туора тутуу арендаҕа да сылдьар буоллун, улассыкка да сылдьар буоллун, итинник дьиэни тутууну хайдах да атыылыыр кыахтара суох буолар. Тоҕо диэтэххэ, государство биһиэхэ холобур единый государственный реестр недвижимости диэн эбэтэр ИГР диэн реестрбитигэр ол координаттара тустаах объектар киллэриллибэтэх буоллахтарына гражданскай оборот ол аата дьоннор бэйэлэрин тэрилтэлэр бэйэлэрин кытта сыһыаннаһыыга хайдах да кыттар кыаҕа суох буолла. Кыратык эттэххэ итинник уларыйыылар бааллар. Тамара Григорьевна эттэн диэн ити бу хамсаабат баайы дуолу тон хамсааһын туһунан сурукка киллэриигэ бу судаарыстыбаннай түһээн улаатта диэн төһө буоллулар? Холобур буоллаҕына, бас билиигэ быраабы регистрациялааһыҥҥа физическэй сирэйдэргэ, ол аата тус сирэйдэргэ, холобур, урут 2000 буолла, билигин 4000 буолла. Икки төгүл дии? Икки төгүл үрдээтэ. Ити 10 сылы уһукту уларыйбакка турбута. Онто кэлиҥҥи олохпут онтон уларыйыытынан уонна бэйэҕэ билээт инфляция күн аайы үрдүү турар. Государство ити хыынын тутаһатан баран, ото быйыл улаатыннарда. Онтон буола юридическай сирэйдэргэ, тэрилтэлэргэ государственнай быраап регистрациялааһыҥа бас билиигэ госпошлина хуумата сүүрбэкки тыһыынчаттан 44 тыһыынча дылы тиийдэ. Окуна итиннэ маннык. Холобур буола ити тус сирэйдэргэ 4 тыһыынча хайдах быһаарылларый? Хамсаба байдуол кадастры хыыната суох буоллаҕына, или буоллаҕына, кини кадастры хыыната 120 мөлүйүөҥҥэ дылы буоллаҕына диэн. Онто 120 мөлүйүөнтэн үөһэ буоллаҕына, объекпыт хыыната 0,02 суотай хыанатыттан ааҕан 500 тыһыынча дылы үрдүөн сөп. Онтон юридическай хырайдарга 120 мөлүйүөҥҥэ дылы эмиэ кадастровай хыаната биллибэт эбэтэр буоллаҕына 120 мөлүйүөҥҥэ дылы хыаналаах эбэтэр кадастровай хыаната биллибэт буоллаҕына ити 404 тыһыынча буолар. Онтон хыаната ити 120 мөлүйүөнтэн үөһэ буоллаҕына хыанабыт буолан государственная пошлина киэнэ уже 0,2 дэһэтиинэн хаҕаланар уонна 1 мөлүйүөҥҥэ дылы буолуон сөп. Онтон аренда договордан регистрациялааһын суумата тус сирэйдэргэ 4 тыһыынча, юридическай сирэйдэргэ тэрилтэлэргэ сүүрбэ ой 4 тыһыынча ырастыгының сөп. Онтон буоллаана реестр битэр игрыҥҥа, ол аата единый государственный реестр недвижимости биир кэлим государство хамсааба байга дуолга реестригэр уларыйыы киирэр буоллаҕына тус сирэйдэргэ хэттэ сүүс хокуобай онтон буоллаҕына. Юридическай сырайдарга өссө эмиэ икки төгүл үрдээтэ, 2000 буолла. Так, онтаһынан буоллаҕына уларыйыы ити түһээннэргэ туох баарый? Холобур буола урут личный подсобное хаһаайыстыбаҕа, ол аата буола тус кэтэх хаһаайыстыбаҕа, эбэтэр садоводствоҕа, огородничествоҕа, гаражнай тутууга, тус дьиэтин тутуутугар бэриллибит сирдэргэ уонна онно тутуллубут тутууларга урут түһээн үс мөһөк биэһэ буола билигин сэттэ мөһөккө дылы тиийдэ. Ипотекабыт сыаната холобур ипотека туһунан запиһи хуруку киллэрэр буоллаххына реестргэ физическэй кардыларга физическэй хирэйдэри кардыларыгар договор түһэрсиллибит буоллаҕына биир тыһыынча, онтон юридическай хирейдер ыккардылара түһэриллибит буоллаҕына түһэрсиллибит буоллаҕына 4000 буолар. Ол гынан баран холобур бааны кытта физическэй хирей түһэрсэр түгэнигэр итини буолла кинилэр солидарно оло тэҥҥэ үллэстэллэр. Юридическай да сырай буоллун аха тус сырай да буоллун. Итинник кылгастык эттэххэ аха. Онтон бу түһээннэртэн ким босхолоноруй? Аха. Итиннэ буола налоги кодекса 333.35 диэн ыстатыйалаах. Онно олоҕуран буоллаана ити государственнай түһээнтэн босхолоноллор бастатан туран государственнай былаас органнара субъектар ити Российская Федерация субъекта холобур биир республикабыт органнара ону таһынан олохтоох бэйэ салайыныы органнара иккиһинэн буоллаҕына сэрии бэтэрээннэрэ сэрии инбэлииттэрэ уонна буоллаҕына фашистскай концлагерьга сылдьыбыт хаайылла сылдьыбыт дьоннор уонна байыаннай билиэннэйдэр ол онно эмиэ түбэһэн сылдьыбыт дьоннор үсүһүнэн буоллаҕына малоимущий диэн ол аата тиийиммэт араҥа диэн статустаах дьоннор уонна төрдүһүнэн буоллаҕына центральнай Россия баана Вот инник түөтарыҥа баар. Сөп. Тамара Григорьевна бу биир тэнийбит өҥө буолуохтаах дии бу хамсаабат баайга-дуолга быраабы регистрациялааһын. Билигин дьэ төһө бириэмэнэн бу манныгы регистрациялыыгытый? Ага, уопсай федеральный срок биһиэхэ сокуонунан уонна правительство дьаһалынан биэс үлэ күнэ. Окунан баран былырыын биһи управлениебыт олунньу ыйын сүүт балтыс күнүгэр биэһин төрдүс бирикээһэр олоҕуран ити срогу аччаппыттара. Холор буоллаҕына кадастровай учуот уонна государственнай быраапка регистрациялааһын икки күн буолбута. Холобур ити электроннай буоллаҕына, онтон буоллаҕына ипотеканы регистрациялааһын уонна ипотек ой электронно туох биир процедура диэн баар. Кадастр учуоту кытта быраабы бас билиигэ регистрацияны регистрациялааһын единая процедура, онтон буолла биир үлэ күнэ. Онтон буола кумааҕынан туттардаха МФЦ нөҥүө кадастровый учуот уонна хамса баайы дуол регистрациялааһын түөрт үлэ күнэ. Ону биһиги төһө кылларынан заявителлэрбитигэр сайабылыанньалаахтарга утары баран государственный государственный өҥөнү түргэнник оҥорор. Олус түргэтээбит. Уруппулан мин үлэбин саҕалыырбар 2005 сыллаахха отут күн этэ. Онтон ыла ити билигин биир-икки күҥҥэ тиийбиппит наһаа улахан туох ситиһии диэххэ. Оннук хардыы. Онтон этим мааҕын эппитим диэти докумуона суох сир учаастагар киһи холобура бас билэр дьиэлээх буоллаҕына, бу учаастагы кини бу хокуоннайдык оттон хайдах ыларый бэйэтигэр? Итиннэ маннык Российская Федерация сирин кодексатын бэрээдэгинэн хири урукку докумуоннарынан олоҕурбут бырааптарын уларытар кэмҥэ переформлениеҕа эбэтэр буоллаҕына хири саҥаттан государствоттан ылааһын бэрээдэгэ баар икки. Олор буоллаҕына пожизненное наследование владение диэн ол аата тыыннаах тоҕор туһанаҕын эбэтэр постоянное бессрочное пользование диэн баар. Ол били суруга суох, болдьоҕо суох туһанааһын. Итинник бэриллибит уураахтаах сирдэргэ холобур объекттар бааллар диэти тутуулар иҥин. Ону буолана ити упрощенный бэрээдэгинэн дачный амнистиянан диэн холобур сирин бастатан туран бас билиигэ регистрациялаталлар. Ити 2006 сыллаах тоҕуһун федеральный сокуонунан киирбит бэрээдэк. Уонна онно турар дьиэтин эмиэ ити упрощенный бэрээдэгинэн дачный амнистиянан регистрациялатыан сөп. Уонна буоллаҕына, холобур, государствоттан хири арендаҕа босхо туһаныы ылбыт буоллаҕына, бу хир туһанааччы уонна онно же туох эрэ тутууну эбэтэр буоллаҕына дьиэн туттуох буоллаҕына, бу кулун тутар ый бастакы күнүттэн государство булгуччу тутуутун регистрациялары күһэйэр. Итини ити бэрээдэги ирдэбили тутуспатаҕына бу туох иһир туһанааччыта дьиэ хаһаайына административный эппиэтинэскэ тардыллыан ыстырааптаах. Ол аата бастаан сирин бэйэтигэр оҥотторор амнистия диэнинэн онно ол кэнниттэн дьиэтин хайаан даҕаны эмиэ регистрация. Эбэһээт оннук. Онтон буолла итиннэ тугу этиэхпин баҕарабын. Холобура иһир учуокка турарыгар правосынааччы документ диэн ирдэнэр. Ол аата буолла иһир буоллаҕына эйиэхэ бэриллэр диэн бигэргэллибит государственный акта баар буолуохтаах. Уураах, дьаһал урукку кэмнээҕи былаас холобур Сэбиэттэр уураахтара дуу, ханна эритэлтэ биэрбитэ дуу, олохтоох дьаһалталар оройуонный да уровеньҥа олохтоох да уровеннарга биэрбит дьаһаллара. Онно олоҕуран хири буоллаҕына ити упрощенный бэрээдэгинэн диэн хири кэмнэппэккэ даҕаны туруорухха сөп этэ. Онтон бу кулун тутар бастакы ый Кулун тутар ый бастакы күнүттэн ити бэрээдэк тохтуур. Эбэһээт хир межеваниеламмыт буолуохтаах, ол аата кэмнэммит. Аһаа. Вот. Уонна буоллаҕына, холобур итинниккэ докумуон туттарарга хиргэ межевание докумуон ирдэнэр. Уонна буоллаҕына, дьиэ туттубут буоллаххытына, урукку даҕаны хойку да тутуу буоллаҕына, олорор сыаллаах буоллаҕына, эбэһээт техническэй план баар буолуохтаах. Сайабылыанньалары госуслуга нөҥүө туттарыахха сөп, электроннай эбэтэр буоллаҕына Росреестр порталынан эбэтэр МФЦ нөҥүө. Сөп. Оттон дьэ бу сир учаастагар тутуллубут эбийиэк хайаан даҕаны учуоттаныахтаах дуо? Онно бу бас бас билии бырааба хайаан даҕаны бу судаарыстыбанан бигэргэтиллиэхтээх да? Аха. Биһиги федеральный сокуоммут 122 диэн төрут 2015 дылы ол модьуйарынан уонна государственный код Российской Федерация гражданскай кодексатын ирдэбилинэн хамсаабат баай-дуол тутуллубут буоллаҕына эбэһээт государственный регистрацияны ааһыахтаах диэн. Холобур, ханнык дататтан хаалынар ити 1998 сыл тохсунньу ыйын бастакы күнүттэн, ол аата 122 федеральный сокуон үлэҕэ киирбититтэн. Билигин буола биһи иккис сокуоммутугар үлэлии олоробут, 218 федеральный сокуон. Онно туох да уларыйыы киирбэтэҕэ, холобур, биһи дьиэ тутуннахпытына учаастакпытыгар эбэтэр ханнык эрэ тутууну баанньыкта буолун, гаражта буолун, эбэһээт регистрациялатар эбээһинэстээхпит гражданин буоларбыт быһыытынан. Тоҕо оннук буолар диир буоллахха, холобур, биһиги гражданин буоларбыт быһыытынан эбээһинэспитин толоруохтаахпыт. Эбээһинэспитин толордохпутуна, холобур, нолуок киирэр буолар государствоҕа уонна олохтоох бэйэ халайыныы тэрилтэлэригэр. Государственный регистрацията суох хамсаабат баай-дуол хайдахтааны бу дьоннор бэйэлэрин ыккардыла сыһыаннаһыылары кыттар кыаҕа суох буолар. То диэтэххинэ атыылаары гыннаххына, бэлэхтээри гыннаххына, ипотекаҕа ити солуокка биэрэр гыннахха, аренда уласаары гыннахха, аренда диэн сахалыы түһэ түүлээһин диэн. Түүлээһин дуогабарын холобур баттаһаары гыннаххына, эбэһээт инник ирдэнэр. Онто бу холоро ИЖС диэн таһаамай учаастакка бу били дьон баҕарар дии ИЖСка ылыан холоро бу дьиэ туттууга онно ылпыхааҕа диэн холоро бу дьэ бу кэтэх хаһаайыстыбаны оттон ыытарга үлэлэтэргэ дии ону манныкка олорор дьиэни холобура туттан баран маҕаһыын курдук үлэлэтэллэр холобура ити ити сөп дуо Ити олох сыыһа, то диэтэххэ кэтэх хаһайыстыба бэриллибит учаастак именно кэтэх хаһайыстыба туттуллуохтаах. Онтон индивидуальное жилищное строительстволата дьиэ туттарга бэриллибит буолга, онно дьиэ туттуллуохтаах эбэтэр буоллана дьиэни обслуживайдыырга дьиэ кэргэҥҥэ туһалаах тутуулар баар буолуохтаахтар. Гараж, баанньык уонна теплица капитальнай баар буолуон сөп, атын да тутуулар. Ол эрэн, ити сыалтан атыҥҥа туһанар буоллаххына, эмиэ административнай эппиэтинэс үөскүүр. То диэтэххэ, вид разрешенного использования земельного участка диэн баар. Ол аата анал сыалга бэриллибит бэриллибит. Ити учаастагы оннук эрэ ыһыылынан туһаныллыахтаах. Атын көҥүллэммэт. Ото бу дьыл кулун тутар ыйыттан холобура бу сир учаастага бу атыыланар дуу, бэлэхтэнэр, солуокка иҥ барар буоллаҕына аны кыраныыссата бу чуолкайданара ирдэнэр буолла дии. Ити туох сыаллаах-соруктаах? Бастатан туран, ити биһиги реестрбитигэр Единый государственный реестр недвижимости, ол аата биир кэлим баай-дуол реестригэр икки өрүт маннык суруктар киирэллэр. Бастатан туран объект характеристикалара, ол картанан көстөр уонна ханна сытара, уонна буоллаҕына ити объектарга бырааптары регистрациялааһын. Российская Федерация, Российская Федерация субъектара, муниципальные эти образованиялар уонна буоллаҕына нэһилиэнньэлээх пууннар хас биирдии учаастак кыраныыссалаах буолуохтаах. Оччоҕуна биһиги картабыт сааһыланар, олохпут тупсар, нолуокпутугар төлүүрбүтүгэр конкретнай бу учаастакка эрэ сөптөөх били холобур именно бачча иэннээх учаастакка маннык налогу төлүүбүт. Аха. Уонна ото бэрээдэк реестргэ баар буолуохтаах. Ото хамсаабат баайы-дуолу регистрациялыырга холобур туох докумуону илдьиэхтээхпиний? Бастатан туран сайабылыанньа туттарыллар. Ити эппитим курдук МФЦ-ны кумааҕыннан, эбэтэр электронно госуслуга порталынан, эбэтэр Росреестр сайтыгар холобура дэбиэринэй хырай ол аата атын киһи туһугар кимэр туттарар буоллаҕына ол киһи нотариальнай нотариуска бигэргэммит дэбиэринэстээх буолуохтаах. Онтон буоллаҕына сайабылыанньаны кытта дэбиэринэстиэтим уонна правосынааччы докумуон быраап үөскүүрүн бигэргэтэр докумуон баар буолуохтаах. Олор буоллаҕына хири регистрациялатар буоллахха ити урукку иһирдэр регистрациялатар буоллахпытына сир бэриллибитин туһунан акталар, дуогабардар, араас хаһайыстыбаны киниэттэ выпискалар баар буолуохтарын сөп. Онтон буоллаҕына госпошлина бэһэт төлөнөр, ити этиллибитин курдук государство түһээн түһэрэр. Уонна хас биирдии холобур регистрационнай дьайыыга эбии докумуоннар ирдэнэр буолуохтарын сөп. Холобур буоллаҕына ити сокуоннай сааһын иһитэ илик оҕолоох долялаах бырааптаах оҕо баар буоллаҕына, кини быраабын атыылыырга, уларсарга эбэһээт орган опеки уонна попечительство көҥүл ирдэнэр. Оннук. Эбэтэр булаадьын дааһыдьар хирбин солуокка уурар буоллахпына, хири биэрбит тэрилтэ холобур ити муниципалитеттар КИО, КУМИ диэн тэрилтэлэр кинилэргэ уведомление ыыппыт буолуохтааххын эбэтэр була кинилэр согласие биэрбит буолуохтаахтар. Хуруогун таһынан солуок били аренда бериллибит суруогун таһынан холуогун суруога уһун буоллаҕына. Оннук. Отон урут били учуоттаммыт эбийиэктэри реестрга киллэттэриигэ туох эмит уларыйыы баар дуо? Аха эппитим курдук, холобур процедурата наһаа уустугурда. Урут буоллаҕына биһиги ити ранее учтенный объектар диэннэ уруон, урукку учуоттаммыт объектары биһиги ити уурахтарынан араастаан туох государственный акталарынан былыргы земельный комитеттар биэрбити свидетельстволарыгар олоҕуран учуокка туруорар буоллахпыта билигин тохтуур. Бу кулун тутар ый бастакы күнүттэн. Онно эбэһээт межевание ирдэнэр сиргэ, онтон тутууларга дьиэлэргэ эбэһээт техническай план ирдэнэр. Итинник. Тамара Григорьевна биһиэхэ бу көрөөччүлэрбиттэн наһаа элбэх ыйытыы киирдэһэ. Ол онтон бу хороҕун ааҕан биэриэм. Дорооболоруҥ. Сир коммунальное обслуживание диэн категориялаахха дьиэ туттуохха сөп дуо? Коммунальное обслуживание диэн категориялаах. Коммунальное обслуживание диэн чааһынай киһиэхэ итинник аналлаах сир бэриллибэт. То диэхэ коммунальное обслуживаниенан именно жилищно-коммунальный үлэннэн дьарыгырар тэрилтэҕэ бэриллэр. Онон буоллаҕына сатанар буоллаҕына ити аналын уларытыахтарын сөп. Но хатаммат буолуо оннук көҥүллэммэт. Үтүө күнүнэн бу уһаайбабар хас даҕаны построение баар буоллаҕына онно эмиэ туспа харчы нолуок төлөнөр дуо? Пошлина дуо диэн. Хас биирдии баай, хамсаабат баай регистрацияланнаҕа, регистрацияланнаҕына онтон хас биирдиититтэн нолуок түһэн түһэн. Дывы гектар сирэ үс гектары оттуурга ылбытым, онтум нолуога хас буолуой? Отон итиннэ. Дальневосточный гектар. Холобур буолла кини итинни арендаҕа ылла диэт киһи. Ону биэс сылы хупту арендаҕа туһанар. Ол кэнтэ биирдэ атыылаһар. Аренда туһана сылдьаргар холобур нолуок төлөөбөккүн, аренда платеж диэн төлүүгүн, холобур муниципалитекка. Онто кини регистрациялатар буоллаана маннык. Холобур буоллаана олохтоох дьаһалталар районный да уровень буоллун, ол ата бэйэни салайыныы тэрилтэлэрэ эбэтэр государственнай органнар гражданины даҕаны тус бэйэни физическэй сирэйдэри да кытта договордаһар буоллаана эбэтэр туора уурааҕы таһаарыннар быраап үөскэтэр буоллахтарына кинилэр биһиги сокуоммут 19.2 диэн ыстатыйатынан эбээһинэстээхтэр регистрацияҕа ити дьайыыны оҥорбуттарын кэннэ биэс күн иһинэн биһиэ ыыталлар регистрация холобур докумуоннары уонна сайабылыанньалары ол аата итиннэ пошлина төлөммөт босхо оҥоробут регистрациялыыр. Наһаа наадалааҕы олус өйдөнөрдүү кэпсиир үлэһитиҥ ырбыккыт махтал өссө да кинини ыҥырар буолун диэбит көрөөччүбүт суруйар. Аха, үтүө күн мин куоракка Намский трак учаастагым тимир суол ааһар диэн ИЖС-ка регистрациялаабаттар. Ол тимир суол хаһан кэлэри тутулла турар муоста эмиэ автомобильнай дьиэ туттубутум онтум хайдах регистрациялыыбыный диэн аха уһун ыйытыы кэлбит эбит. Ол гынан баран Автомобильнай туох диэтиҥ? Аха. Отон автомобильнай муоста эмиэ автомобильнай дьиэ туттубутум, онтубун хайдах регистрациялыыбын диэн ыйыппыт сөп. Ол гынан баран Тамара Григорьевна биһиги хомойуох иһин бириэмэбит бүттэ. Ону оччоҕуна бу киһиэхэ баҕар бу манна бу биэрии кэнниттэн ото суруйан ыытыахпыт сөп. Аха, контактарын биэрэриҥ биһи быһааран биэриэх. Уонна тугу этиэхпин баарабын. Биһиэхэ республикабытыгар управлениеҕа күн аайы 2 чаастан 4 чааска дылы Ярославского 37 дьиэҕэ дьоҥҥо уонна тэрилтэлэргэ босхоҕо консультация барар. Уонна Тамара Григорьевна эмиэ. Махтанабын бүгүн кэлэн кэпсээбиккэр.